Ngasi Megi tang mari ingsok lising ani kun go humdoi yai faraba sagol sa namit asida Sangai Express ta fongliba maruiba pausing pathokuna tahanjari. Ahanbada maruiba pausing pathokuna tahanjari. Singi district singda Tribal Solidarity March Thingkhre Manipur gi mafam kayada Eerang thokle. Ungkhatnari. Manipur di masigi fazabana fawi Jagadeep Dhankar. Mifam pangduktuna khanakre. Miyamna Santi oina leibiu Congress President MLA Sam Kumar da Thingkhre Singtam gi district taraga mathoida curfew thamkhre Leipak ama saukhatpaga education ga mari leinai and biren Mi ahum positive oiki Heroin kg 15 ga konana mioi mari fare Court laknaba khanghankhre Wari sanaduna sok taunaba tanja laubiu sarda. Eerang Santi oina loisin mabahon aminasi UCM. Kendra Vidyalaya gi kuntra mga suba annual day celebration pangthokre. Ahumnak suba plastic waste collection competition pangthokre. Labuk tagi terbuza huranba amadi manghan lambagi awaba tahoraba imungda tengbangre. Insurance Awareness Program pangthokpaga loinana Bhima School Lauthokre. Thobalda LATSCS Office Hangdokre. Pung humbojanithoi gi manungda miyam khangna CM da la le haijagadabani. Singtam gi district taraga mathoida curfew thamkhre. Pau sandokna pizari Singi district singda Tribal Solidarity March Thingkhre Manipur gi mafam kayada Eerang thokle ungkhatnari. Manipur gi Singi district singda Tribal Solidarity March ta mioi lising kayana saruk yakre amasung Maitei Miteina Scheduled Tribe Kanglupta chalhannaba demand gi mayokta yaningdaba phongdokre rally gi makha satharakpada Manipur gi mafam kayada Eerang thokle makhatana ungkhatnaba leiri. Come now, let us reason together haiba banner gi makhada Tribal Mahiroi Singi FX Organization oiriba All Tribal Students Union Manipur achumna sillaga Tribal Solidarity March haina mingthonba protest rally adu chatkibani. Singi district kayada protest rally adu santi oina loisin khrabasu Churchanpur Morbung amasung Moredadi tonganba phibam amada oiduna mai thaba lanthum thogai yeikhaiba amasung punasainabagi reporting leikhi. Churchanpurda ngasi mioi lising kayana saruk yaduna Tribal Solidarity March ta saruk yaduna Lamka Public Ground da Peace Ground Torbung Fauba rally chatki amasung matung tarakpada Deputy Commissioner gi khuthangda Prime Minister da memorandum ama pisinki. Adubu angauba bolero amada lakpa lamhen tuhenba mioi kharana Laisang Village da leiba Egol Cookie War Gate mamangda mai thaba horambadagi santi oiramba phibam adu tonganba phibam ama oirakhi. Mai tharamba miyoising adu miyamda urakpadagi mafam adudagi nanthokhi mai adudi miyamna muthatkhi. Torbungda counter blockade ama toramba kangbuga rally adudagi halakpa singagi marakta khana chainaba thokpadagi reporting leikhi. Ahanbada nung thomduna haurakhiba muknaba adu lambida chatpa gari sing amasung lanthum singda target taruktuna hena sauthorakhi. Thangnabada leiba Kangbai area da hingsa thorokpa amasung mai thaba yawnarappadagi mioi kaya mayum thaduklaga lamhangda senarakpa ukhi haina aikhoigi Churchanpur paumina report tawrakhi. Khana chainaba adu hena sauthoraktuna mioi kya thodok thokphamda senarakhibaga loinana nakal anina pochei thugai khaiba tawramba adu mai thabaromda onthorakhi. Yum kya gari kya amasung atopa lanthum kya mai thadokre amasung pau asi iba matam phawba khana chainaba adu ingthaba leitri. Khana chainaba aduna asok apan nangba mioi kya hospital da pukhatkhre hairi. Churchanpur district ki tongan bampham singda leiba forest base office sing thugai khogaiba natraga mai thadokhibagi report singsu leikhi. Bungmual Singhat Muamul Moaltam amasung Saikot leiba Forest Department singi base office sing lamhen tuhenba singna thugai khukaiba tawba natraga mai thadokre hairi. Imphal Churchanpur lambigi Churchanpur amadi Bisnupur anigi tainafam oiriba Bisnupur district ki manung chana leiba Kangphai Phongaksaw Ikhai Torbung Bangla
Strongnaubi amasung Moirang Lamkhai gi mafam kayada miyamna thoraktuna counter blockade chathaki counter blockade tawriba Churachandpur district ka thangnaba Bisnupur district ki manung channa leiba Torbung Bangla Kangbai amasung Phangwaksau ikhaida leiba yum kaya marum Churachandpur romdagi Imphal maikai tamna hangalakhiba rally chatkibana singba mai thabagi yum kaya tumna rally chatkhiba singna mai thabadagi yum kaya tumna sakhre gari khara su mai thakhre mafam aduda leiba dukan kaya su thugairamle hairi ngasi nimit yungba matungda khanghaudana akanba maongda maitai mitai schedule tribe piba yaroi haiduna solidarity utuna chingi lamda rally chatliba kangbu amasung singda chatliba rally adugi mayokta tampak lamdagi counter blockade tawriba nakal anigi marakta social media gi khuthangda ungkhatnaba hengalakpaga loinana Churachandpur amasung Bisnupur district anigi tainafamda thomjilaktuna nung thanaba amasung nauri kapnaba haurakhi maduda nakal animakki miyoisingda asok apan yaunaki mafam aduda pulisna nakal anigi miyoising control tawnaba hotnabada Churachandpur romdagi haigalakhiba yamnaba miyam aduna taksilaktuna Torbung Banglada leiramba yum amasung dukan kaya mai thaki Churachandpur romdagi lakpa miyam aduna Phangwaksau ikhai police station fawba taksilaktuna Phangwaksau ikhaida leiba forest office tugaiduna mai thaba haurakhi pulisna tear gas kaptuna miyam adu tankhaiba haurakhi ngamlaktabadagi pulisna nongmai round kya kaptuna miyam adubu tankhaiki Churachandpur romdagi lakpa miyam adugi marakta afaba makhalgi nongmai AK Sirising Pai Bayoraki Makoinasu Police Amasung Miam Tamna Nongmai Kaplakpadaga Amasung Makoinasu Police Amasung Miam Tamna Nongmai Kaplakpadagi Police na Sangsinduna Control Tawnabu Hotnabada Awaba Kaya Mayoknaki Churachandpur romdagi haigalakhiba miyam aduna Phangwaksau ikhaida leiba Tampaki Miyoisingi Yum Taruk Tumna mai thaki Yumsing adugi sumangda leiba Fortune ani Ben ama Alto car ama Aitibana singba gari kaya su tumna mai thadoklamki yumda leiba sanalupa sing mamal tangba potlam kaya su puraga chathre hairi Churachandpur district ka tainana kaprang manakta leiba yum kun banglage yum chama torbung Phangwaksau ikhaigi yum kayagi miyoising mayum thadok aduna manak nakba saitonda leiba Durga Mandapta relief camp hangduna leikhi tungda miyoi kharana relief camp adudagi amuk thoknaraktuna khara hena safagadaba mari mata singi yum sing thiraga lanjannakhre hairi ibudong moirang thangjing lai committee na sinduna saitongi relief camp da leiramba imung kharagi miyoising moirang da sangjafam piduna thambasu yauri Bisnupur district ki thamnapokpi maning da leiba Kasturba Gandhi Vidyalaya Mahiroi Singh Guardian Singh na lauthoknaduna mayum da punakhre haina aikhoigi moirang paumina report tawrakli ngasi namidang pung 3 lom tarakpa matamda Kangpokpi district ki manung channa leiba Morpung da leiba yum nefurom Kangpokpi da rally chathakiba chengi kangbu sing tumna mai tharambadagi chakre hairi yum sing adugi miyoi sing di Sekmai amasung Imphal lomda asok apan amata yaudana lanjannakhre hairi Kangpokpi Forest Office ngasi numidang pung 9 lom tabada sakhangdaba singna mai thakre hairi amaromda ngasi ayuk anganbadagi hauduna mafam kayada counter blockade chathakiba mafam sing adudi Imphal Urkhul lambigi Lamlai Saombung Singarel Tezpur Imphal Cycle lambigi Pangai Isikha amasung Saombung Tezpurda miyamna thoraktuna counter blockade chathaki Imphal Dimapur lambigi Sekmai Kanglatongbi amasung Kanto lamkhaida miyamna thoraktuna singi lamda chatkhiba rally adugi mayokta counter blockade tawki Imphal More lambigi Thawaldasu miyamna thoraktuna counter blockade tawki Imphal Chakpikarong lambigi Sugudunadasu yamnaba miyamna thoraktuna lambida rally chatuna counter blockade chathaki Imphal Kangchup Road ki mafam kayada miyamna thoraktuna counter blockade chathaki More gi paudam tahanjari sakhangdaba singna ngasi numidang pung 8 makhairom tabada More market ta mai thakibaga loinana More da leiba yum ama anisu mai thakhre hairi
Amaromda Churchanpur amasung Torbunggi mafamda irang thokhraba matungda ngasi numidang Imphal amadi Greater Imphal gi mafamda miyamna sorokta thoroktuna mai thaba yauna irang amuk horokpadagi pulisna tear gas kapkhre. Sangai Prung Maya Imphal gi New Lambung Lane Tidim Line Road Khurai Uripok amadi Singzamai na singba mafamsingda kangsi yaiduna mi kauthokpa lambida mai thaba amadi pendabagi kholausing launaki. Mi thorokpagi sang hengalaktuna mafam kharada irang kankhalakpadagi pulisna tear gas kaptuna tankhaiki amadi police personnel singna pamdaba thodok amata thoktanaba akanba section thorang lokhatki. Court laknaba khangankhre. Ministry of Tribal Affairs Secretary Anil Kumar Responsing Oiraga Makoigi Thakta Maitei Mitei Tribe Union gi Secretary Mutum Chunamani amasung Atopasinga Pukhalakpa Contempt case kamari lainana High Court na notice adu isu tawkibani. High Court of Manipur na haukiba March 18 pass tawkiba order criticize tawbagi damakta makoi cherak piroi dabagi maram leibra haina so question loinana respondent number 1 amasung 2 May 9 da court asida masa laknaba notice adusu notice issue tawbaga loinana makoi masa soidana laknaba Manipur gi Director General of Police ta khangankhre. Lupa crore chama romgi mamal oigadaba heroin number 4 powder kilogram 15 saino ama amaga konana miyoi mari fare. Police ki pauna hai SP TS Bikramjit ki miting makhada Kangpopi Police Station gi OC Inspector Sunil Kumar na lusingba kangbuna haukiba Thokaa bagi ayuk pung 8 minit rom tabada achat ong sing khamlaga thi humbagi thabak chathabada potka konana miyoi ahum phaki aduga atopa miyoi amana senapati dagi phakibani. Kangpopi PS ki mamangda hangba checkposta achat awog sing khamlaga thi humbagi thabak chatharingaida yamna singnaningai oiba maongda vehicle ani senapati tamna lakpani. Churchanpur dagi Joljam dagi Len David Swangtak masagi sahi kun apokpa Khuplal kauba amana thorokpa Mahindra XUV 500 MN03P 8104 haiba gari asigi manungda punna soap case chahumga yankai mathoida heroin number 4 powder sing adu haplaga purakpani. Kilogram 15 rom purakpa polam sing adu khaw ahumlomda haplambani. Atopa vehicle Mahindra Scorpio RJ48 UB0025 amadana Churchanpur dagi Khopijang dagi Lunmin Sang Haukib masagi sahi kungamari apokpa Saikhulan amadi Chandil dagi Mangkholun Haukib masagi sahi kungataren apokpa Tongja Pausu Len David Swangtaka loinana lakpadagi faki. Leipak ama saukhatpaga education ga mari leinai and birin. Manipur University da pangthokhiba India gi Vice President Jagadip Thanakarna Manipur da leiriba tongan ba Central University singi faculty sing scientist sing amasung master craftsman sing amasung national award singa interaction tawbagi thoromda Chief Minister N Birana Leipak ama khunai ama saukhatpa asi education ga yamna mari leinai haina phongdokkibaga loinana school college amasung university gi thakta ningthina afaba education piduna lamdam asibu saukhatpa lambi da chatpa ngamnaba hotnaba tai haikhre. Manipur da leiriba mahairui sing amasung mahairui singda basic oiba information knowledge khara watpa dauna thengnai. University asigi akhang ahei doctorate amasung faculty singna ningthina nainaduna miyambu khanghanbada mateng pangbiyu. Aikhoi Manipuri singna khangpham thokpa basic oiba knowledge kya watli land law land revenue ningthina khangdabadawna tawi. Forest ki eki maramda ningthina khangdaba kaya leiri. Reserve forest na karino protected forest na karino wetland karino national highway karino haibana singba basic oiba tangai fadaba sing ningthina khangdabadawna tawi. Hariba sing asi ngasi ngarangdang thorokpa horokpadawna tawi. Press media gi timna college satlaga mahairui singda Manipur da MLA kya leibage MP kya leibage haina hangbada khumba ngamdaba mahairui sing fawba leiramba yauki.
Prime Minister Narendra Modi gi mityang makhada India da new education policy ama langliba asi ground reality the best tawbaga loinana mamangda ipa ipusing satnaramba kaya adu amuk hingat handuna revise tawraga anauba technology ga loinana mahairoi amasung miyamda nationalism gi wakolon ningthina phanghallaba matamda khunai adu afaba khunai oi fataba tawningde ngasigi mirolna nationalism basic knowledge khara watpa dawna tawi hauzik manipur da thokliba irang kaya asi mapandagi humlakpa nungsit kharana asengba achumba karino aranba karino haiba punamak humlaga chatlaga ithak irangi web ta puraga chatlaga lamdam asigi yamlaba unique oijaba missing yamjadaba manipur gi khunai gi identity adu namsilaga thamlaga atamnana mutnanabu honarakpagi mami ama chauna tarakni masigumba kaya asi lamdam asida lehandanaba university gi akhang hai oja singna nainaraga karamba area da focus piraga nationalism da hanjanba yahangadagi haibagi wafam puraknaba hotnabiyu haina chief minister N Biren na phongdokhi singtam gi district taramathoi da curfew thamkhre maitaibu scheduled tribe list da chalhangadabani haina scheduled tribe demand committee manipurna chalhannaba tawriba demand amasung manipur high court na handakta mitaibu scheduled tribe ki lista chalhannabagi mari leinabasing state government na central government da recommendation thagadabani haina takhiba decision adugi mayokta chingi district singda achumna sinduna chathakiba rally amasung singda chatkiba rally adugi mayokta tampaki mafam kayada counter blockade chathaраktuna nakal anigi marakta ungkhanaraktuna hena tension wangkhalakpa yummai thabana chingba pamdaba thaong mafam kharada chatharakpadagi makhatana pamdaba thaong thoroktanaba manipur gi district taraga mathoida matam kaktana curfew lauthokre ngasigi oinadi Sangai Express ta fongliba maru eba pausing pathoktuna tahanjaba loisinjare hayengi pau tabi nabugi damakta channel asibu like comment share amadi subscribe tawbiramu